Bhí me gobar an darna sraith Meon mBan Spanish le feiceáilt ar tíide ceathar leanaí hart de cedann agus an acríalta a ríist ag leanaí hindiaag de dónaí. Dra seo me gobar le airgid le mréid chuine rudaí faoi cheilt le poisttí, léonnta siide na gréicná le rudaí tíonn ar aon síolban. Rud is measach faoi dul ar saoire go háirithe sa ghrian ná an céad lá ar an drá agus tú i do bikini. Bhín do bán agus i mothú ráir agus fór agus de ahan duine eile dóite agus galanta. Sílim go dúlaigh daoine Meon mBan, mar is cinál tú fáil insight begus de han déit gal ré in sin na ré, agus sa mé cant go honracha fa rudaí a tarlands dífa so beidir sin na conealt, Conad rudaí fi ceilt nó fiúhain ag carú go dúir méhan nó na rudaí bín smuitiúr na tú gíthe na tú general bagachliacht. Is cinál na gre rudaí bín gal ré an síl na ré na mí na ré camfta a ré beidir. Tá meidir cant le chalín a chaní bhí si gompar cloine agus chaní sé é faoirún fa haine an nímí haar scéal sin scéal a harpaí, banna bhí gafa le drogaí, banna tan na millionaire, banna tá couture, go le cuasaí economic a chuirte hair go miltena, banna hetting ra ar siide, a han cíál scéal síon sin agus tá siad intain sam sin an féin. Thug imní sláinte ar helan amachchan a chailú. Is na doctorí dú gomanse ceta na ma chrí agus riisiid test agus rudaí agus dúirt siad goróhranse ceta. Na bhhaithe me fan scéal fan ma chrí bhí oglarm aga mór arm híl me goró gan fáil buis. A han cedín ar tíide cethar ag leanaí hort agus an sinse acríalta a ríist ar an dóna ag leanaí hindiaag.